Bulan Ramadan, bulan yang berkat, bulan rahmat dan bulan utama. Pahala diganti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Di saat dan ketika ini, dunia, bukan saja negara kita saja, dunia diancam, diuji, didatangkan musibah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan suatu penyakit wabak COVID-19 yang melanda dunia pada hari ini, yang merenggut nyawa manusia akibat daripada penyakit tersebut. Sesungguhnya ini merupakan satu ujian yang Allah Ta'ala datangkan kepada manusia. Apapun ujian yang Allah Ta'ala datangkan, sudah pastinya mempunyai hikmah-hikmah tertentu. Sama ada ujian itu kecil ataupun besar, ringan ataupun berat, sudah pasti ada hikmahnya. Maka pada pertemuan kali ini, saya ingin mengajak diri saya dan juga kepada sidang pendengar sekalian untuk melihat beberapa hikmah atas ujian yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Antaranya yang pertama, Allah Subhanahu wa taala nak mengangkat darjat orang yang beriman kepada Allah dengan ujian yang didatangkan tersebut. Seperti mana firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia itu menyangka bahwasanya mereka akan dibiarkan begitu sahaja dalam keadaan mereka mengaku beriman kepada Allah, sedangkan mereka belum lagi diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ujian yang Allah Ta'ala datangkan itu bakal mengangkat darjat orang yang beriman. Begitu juga Nabi SAW menyebut dalam sebuah hadis baginda, ma yusibul mu'minah min syaukatin fama fawqaha illa rafa'ahu Allahu biha darajatan. Al-hadis. Tidak ada suatu musibah yang menimpa seorang mukmin berupa duri ataupun yang lebih hebat daripada duri tersebut, melainkan dengannya Allah Ta'ala akan mengangkat darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun ujian yang didatangkan oleh Allah, menjadi kewajipan kepada kita untuk bersifat sabar dan redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala tersebut. Karena orang yang tidak redha, maka Allah memberi ancaman dalam hadis qudsi. Kata Allah, man lam yarda biqada'i wa lam yasbir ala bala'i falyaltamis rabban siwaya. Sesiapa yang tidak boleh redha dengan ketentuan aku dan tidak boleh sabar dengan ujian bala yang ku datangkan, falyaltamis rabban siwaya, maka hendaklah dia mencari Tuhan selain daripada aku. Sedang pendengar dirahmati Allah, hikmah yang kedua ialah Allah Subhanahu wa taala cuba nak menghapuskan dosa-dosa orang-orang yang beriman apabila diberi ujian oleh Allah. Tapi dengan syarat mereka wajib bersifat redha dan juga sabar seperti mana disebutkan tadi. Karena kesabaran dan juga keredaan itulah yang bakal menghapuskan dosa-dosa mereka. Seperti mana Nabi SAW menyebut kepada kita, ma min muslim nusibuhu azan syaukatun fama fawqaha illa kaffarallahu biha sayyiatihi kama tahuttu syajaratu waraqaha. Tidaklah seorang muslim yang ditimpa suatu musibah ataupun yang seumpamanya, melainkan Allah Ta'ala akan menghapuskan dosa-dosanya sebagaimana pohon menggugurkan dedaunya. Rawahul Bukhari. Dan hikmah yang ketiganya, Allah Subhanahu wa ta'ala cuba nak memberi peringatan kepada kita agar kita beringat dan juga sedar akan kehidupan dan kelalaian kita. Kerana setiap ujian ataupun musibah yang didatangkan oleh Allah sudah pasti ada sebab dan musababnya. Antara sebab Allah Ta'ala datangkan musibah ataupun ujian kepada umat manusia ialah dengan sebab tindakan, perilaku, akhlak, cara hidup manusia yang bercanggah dengan hukum dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Ta'ala datangkan musibah itu untuk memberi teguran
supaya mereka sedar dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Berlakunya kemusnahan, kerosakan di daratan dan juga di lautan ialah dengan sebab usaha-usaha yang dilakukan oleh tangan-tangan manusia itu sendiri. Liyuziqahum ba'd alladhi 'amilu, supaya Allah Ta'ala nak merasakan kepada mereka sedikit azab. La'allahum yarji'un, mudah-mudahan mereka kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa cukup sekadar tu. Aku qouli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulan yang berkat, bulan rahmat dan bulan utama.